Khwnano 16 tarik je IWFT rok thana o deputation rinani saklaimani abo postpone wngkha, tamni hwnkhe ba Tripura o belai khe corona virus ni bangmani bagwi sorkar hoite mohakaron no bo saklai rijak kha je 20 jonani bising borok bo kuthum lai manglak, tei nini rajniti bodol rok bo kuthum manglak, omo hai khe lai saklai rijak kha. Ao, amo to kaisa virus hai tanglai khe no chalaima jaga phano solo laio, abo chwngbo manwi nana nango. Abono chwng tini kaisa durbhagyo hai ma tongo, chwngbo manwi no nana nangnai. Ang khe ani bwrwi bodol rokno se ang saklainani muchungo, bishesh bhabe belai khe khatung khacha wnglai tongmani bwrwi rokni kaisa andolon, jeta chwng 16 tarikho khlaina hinwi tongmani. Abo sara Tripura ni borok no sumhoro chagwi bo tongkha, borok belai khe kha baijak hai wngwi tongo. Ang sanani naima khe abo se ani bwrwi bukhuk songno kha ta baidi, kha thangwi no tongdi. Chwng abo kaisa corona virus ni bagwi se tini saklai rijak kha hwnkhe chwngbo manwi tonglaina nango. Chwng agami dino teibo kotor khe chwng khlainani chwng prostuti tongdi hinwi ani bwrwi bukhuk songno ang sao. Kha bai tongkha hwnkhe chwng kok sawi central bai division bai sob somoi jogajog tongdi hinwi, karon sara Tripura rajyo bwrwi bukhuk song belai kheno mane hani bagwi, dophani bagwi challenge o tongo, abo chwng sai mano. Aboni bagwino ang ani bwrwi rokno sao, chwng chini kwbangma andolon tongo o ha-o, chini andolon thaklaiya. Chini kaisani por kaisa gothona bo wng tongo Tripura rajyo o. Chwng ready se tonglaina nangnai. Tei bwskang chini TTAADC ni election bo tongo. O ja chwng kaisa bwrwi rok challenge hai khe chwng bachaui chwng tonglaina nangnai. Amo se kha thuyaui chwng bising berai kisa phano kok salaiwi hablaiwi ma salaina nangnai, social maintain khlailaiwi. Abono kha thuyaui bachaui samungo tongdi, jari tongdi hinwi ang khaio. Bwskangni dino chwng andolon khlainai, omo tini postpone wng thang phano chwng o hani bagwi samung tanglai thangnai. O je swmai tangmani no twi no chwng o swmai no bachai tongnani bagwi ani bwrwi bukhuk songno abono kobongmung. Hambai. Hambai rio, chini o Tripura hasteni chini media bondhu no, tamni bagwi hwnkhe chini o Khumulwng amchaio thanai 13 tarik IPFT ni Brotherhood Organization, IWFT, je Radhapur thanao kaisa kotor khai deputation rwnai. Chini Khumulwng division ni IMWU ni je president Pradip Debbarma je romjakmani bisingtwi obono bina sotte ma phiyoknai, hai khe tai o case o jori tongnai baki satjon borokno bo bina sotte withdrawal ma khainai hwnwi je Khumulwng je 18ta village o je bon bo wngwi thangkha, a bon no rwksai phano chini takhuk Pradip Debbarma no chwng, bono chwng jamin mukto khlai maliya. Abono rwksai no haino hai o Tripura hasteni chini IWFT ni sinai nuknai rok hai khe bishes khaiwi bwrwi bedek ni wngwi IWFT ni wngwi jeta taisa borok andolon khlaina hwnwi 13 tarikho je press meet khlaimani pore tini belai khe kha khamo dukho nango. Tamni bagwi hwnkhe je andolon khlainani abo onek kisu chesta khaimano, jemon hayung gwnangwi hai khe Bharat borsho bo je bishes khai nini COVID-19 hai khe corona virus positive Tripura hao bishes khai salbrumno positive case manjak tongmani pore je Tripura government miya je 14 tarik hotat khaiwi prai 4ta, 4:30 haio decide khlai rwkha, order tikhlai rwkha, order copy ani pocket o bo tongo, oro norokni jing jotono sai mano. O order copy tikhlai rwmani pore jotono borok rok clear wngkha je oro 7 dini je totally lockdown khlai rwjaknai 7 days. Oboni pore bo o jaga o no chwng chini confusion jeta o order ni onusare o jaga o khe chini border area simi da wngnai, obo hai kwbangma kisu chini proshno wngmani pore chwng miya sarigo chini IWFT ni chini GS president soho chini IPFT ni chini president GS borok soho achuk laiwi chini thini obo hai taisa chwng confuse wng laiwi chief secretary bai kok salaikha. Kok salaimani pore bo obo kubui kubui no o jorao chwng tai je omo hai movement khlainani chwngno sujuk rwjakna. Sudu chini IPFT simi ya, somosto Tripura hasteni jotto je political khlai tongnai, kuno dol no bo obo je obo hai program khainani sujuk rwjakya. Hwnwi je notification bair wng thangmani pore IPFT rok, IPFT ni brotherhood organization kaisa khub srisingkhol party, bono rwk sawi no mani laiwi je tini taisa je press meet khlai laio. O press meet khlaimani haino hai ani kobongmung tongnai, kha nangwi dukhu nangwi chini takhuk Pradip je o jaga o tam jora bail khlai maya. Phiyaba 17 tarikh o bini taisa photo kana hinwi khwnawi chini ang as a Khumulwng division ni wngwi chini party ni je chini high level o tongnai borok bai chwng miya kok salaikha. Oboni bagwi chwng teibo sai mankha, obono rwksawi hai khe de Tulasigoro kaisa je aro bo party office rok sokta laiwi abono teibo chini party ni saka o tongnai rok tini mukhyamantri bai 10ta somoi malainai. Aboni bagwi bwswk jora tei positive phai. A result chwng tabuk maya kho. Oboni bagwino apatoto chwng je o chini je media bondhu ni bisingtwi jeta chwng press meet khlai rwmani je bwrwi rok tei program khainani hwnwi bwrwi rok jeta khai rwmani abono haino hai Tripura basino haikhe jotto borok dophano hamjaknai rok thini ani koimung tongo. Norok kha koina kwrwi je government jottoni dophani bagwi, jottoni bagwi kaham naio. O kahamni satani chwng jotesto chini je government ni circular ni, haikhe government ni order ni onusare chwng abono baddhota postpone khainani mankha. Boni bagwi chwng kha thwijaknaiya, chwng oboni o je 7 din ni pore chwng haino hai jodi government kaisa chwng jodi lockdown abono jodi khlaina, withdraw khlaina kha khai, chwng kotor khlai tei andolon khlainai. Boni bagwi jotto Tripura hasteni jotto borokno ang as a IPFT ni AGS wngwi norokni thini ani onurodh tongnai, jeto government ni hai khe party ni jeta high command jeta nirdesh rwna abono jotono maniwi tini ni je press meet ni bisingtwi jotono khanani abono jodi kebo khanaya tong hwnkhe share khlaiwi jotono khanani je postpone khaimano abo jotono gosiwi nathai hwnwi jotono no hamjakma kha kaham yapharwi ani kisa kok samani aswkno hambai.